Broro cu 'a furchetta di Antonio Ruggiero. Se presentaje nu juorno 'o Ministero nu delegato 'e mille puverielle. Nun è na fesseria, stu fatto è overo, m' 'o raccuntaje nu certo Francischiello. Nun dico ca guverna tanto è 'o stesso, cagnano sulo 'e nomme e sulo 'e ffacce. Se presentaje 'nnanze a na faccia 'e gesso stu delegato 'e na mappata 'e stracce. Signor Ministro, nuje tenimmo famma, nuje simmo pate e figlie e stammo a spasso. Dacce na mano, che te costa, jammo, tu ca staje dint' 'o bbene e dint' 'o grasso. Stu bbene nun 'o sparto cu nisciuno, dice 'o Ministro, ma cu tutto 'o core dongo stu grasso a te ca staje diuno, accussì abbascio puorte 'o ppoco 'e broro. 'O delegato 'o guarda e dignitoso le dice i' chestu brodo nun l'accetto, pecché nun lascio manco 'a vocca 'nfosa si po' nce 'o fai mangià cu na furchetta. Chello ca tu prumiette e nun mantiene è broro cu 'a furchetta, è 'nfamità, è tutto 'o grasso 'ncuorpo ca tu tiene, è chello là ca te farrà schiattà.